Ape ni tak sembahyang kedue sekawu? Sengaja engko kaji yaq sembahyang Zohor empat rakaat. Iyo ni tak sembahyang, Bapak. Sengaja engko kaji yaq sembahyang Zohor empat rakaat. Balik haraman neneq. Yang boyaq reden perlu kudu kaji, Allah paling beleq ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza kana akhiru lailatin min Ramadan, bakatis sama wa tuwal ard wal malaikah musibah li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Qila, "Ya Rasulullah, ayu musibah ya?" Qala, "Zahabu Ramadan. Fa inna da'watu mustajabatun wal hasanatu mudha'afatun wal azabu madfu'un." Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu. Berdiri, Pak, pada selesai, berdiri. Oke. Jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Azza di dalam kesempatan malam saq mangkin niki, tepat tanggal 25 bulan Ramadan, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir dalam rangka kita sama-sama untuk memperingati satu peristiwa sejarah yang sangat agung, yang kita sebut dengan peringatan Nuzulul Quran. Alhamdulillah, selapuq pulih rauh hadir masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke hariban junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang sebelumnya tiang nunas ampure karena agak telat, nggih. Sengaq napi, sengaq baruq tao buka puasa niki leq Lombok Timur, leq Montong Baan. Sendeq manjuk Montong Baan niki leq Jelantik tao ngebin pengajian. Sendeq manjuk Jelantik niki leq napi aran ki bagi Tenten. Sanggi, sendeq man Sanggi niki bagian lene. Jadi undangan saq sampun tiang terima, Bapak Ibu, baruq naraq 130. Teluiq jelo sebulan naraq 30. Mu undangan 130. Wetang diisi lime enem sejelo, nggih. Nilai ini tutup. Mu untung mangkin leq niki londar niki sekeq saq semalem. Mule jaq due-due doang, Bapak. Dulu malem due. Niki leq Langko, Lauq, dait leq Pejanggi. Uiq bian masih due. Nah, mangkin jaq semalem niki sekeq. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan saq biluan sekediq. Jadi, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, dari berbagai macam ruan mukjizat Rasulullah, ni jangke ndeq tao reken kelueq mukjizat Rasulullah, satu-satunya mukjizat yang paling besar bagi Rasulullah itu adalah Al-Quran. Nabi Muhammad taun pelueq makanan, saq serangsang nasi, bau tekaken siq kacut 1000 manusie. Ini mukjizatnya Rasulullah. Nabi Muhammad taun pesugulang aiq, eleq celah-celah jari, marantan aiq ledeng tesugul. Niki mukjizat Rasulullah. Sopoq waktu, Bapak, "Ya Rasulullah," basen sahabat, nyeken tebikiq perang siq Rasulullah. "Karing sejelo entan ndeq ngenem, mangkin jayat mati kehausan bedak selapuq." Mun bedoe Rasulullah, maraq kuni awor rapuh doe niku, mun merocot terus aiq sugul eleq celah-celah jarinya. 4 taun pekeset dunie siq Rasulullah. Ande naq tepaleq siq musuh Rasulullah, tanaq saq ndeqman lengkap tepekeset siq Neneq. Tanaq sawan lengkap tepekenyeng siq Neneq. Niki mukjizat. Nabi Muhammad tao belah bulan. Itu mukjizat. Nah, mbe bukti? Laeq, "Walamma kamula arba'una sanatan." Demen berumur 40 taun Rasulullah, ie pun tangkat jari nabi dait rasul. Lamun jari nabi, jaq ini baru lahir, wantah jari nabi. Nah, guan saq jari rasul, "Walamma kamula arba'una sanatan." Demen berumur 40 taun. Nah, mulai gencar mami sai ni takaq mati Muhammad. Teseher uwah Rasulullah. Tebentangan tali kemalem uwah. Tepinaqang longkang adi satu langan liwat kejebrung uwah. Tekuluqang kotoran di lawang uwah. Laguq ndeqman iniq kalah. Akhir, oh, enggak-enggak dia tao mati aku Muhammad, Habib bin Malik. Ni presiden aran Habib bin Malik. Mun piaq undangan Abu Jahal. "Eh, Presiden Habib bin Malik, selapuq masyarakat Mekah dukung buiq, pilih buiq jadi presiden. Illa kecuali araq sekeq manusie ndeq mele pilih. Aran Muhammad. Muq mati ah Muhammad senu." Unin Abu Jahal, Bapak. Wow, ya, dateng ojok Mekah. Unin Presiden Habib bin Malik. Sendeqman dateng Mekah, nggih, oh, tanggal ini tu kan dateng, kira-kira kurang lebih karing sebulan. Repot Abu Jahal, ibu, boyaq emas. Kire-kire kurang lebih setimbang mauq emas. Ie siq piaq kursi, taoq niaq tokol Presiden Habib bin Malik. Nah, pas di jelo waktu saq tejanji, mun dateng Presiden Habib bin Malik ojok Mekah, tering siq 12.000 tentara. Tarik tunggangan, jaran, muq jauq panaq. Nggih. Demen dateng Mekah, Habib bin Malik saq paling julu ketua, "Kaifa ya, kaifa hal Muhammad ya Aba Jahlin?" Berembe kabar sare Muhammad nu, eh Abu Jahal? Napi unin Abu Jahal itu, "Ya Habib bin Malik, eh, gamaq datu, saq aran Muhammad seno, dendeq te, ya teleq, sekedar kaq dengah aran tesebut meleq loceq. Adeq naru mati pelot konjoh Muhammad. Lamun kurang sadu silaq beketuan leq Bani Hasyim. Ya Bani Hasyim, kaifa halu Muhammad? Berembe penaon maraq Muhammad?" Bejawab Bani Hasyim, "Eh, gamaq datu, saq aran Muhammad seno ndeq naraq totaq wade sekediq-kediq. Manusie gagah, kedue sabar, ketelu qonaah, keempat pemaaf, sekediq-kediq ndaraq tama wade. Laguq araq sekeq, walamma kabura arba'una sanatan, demen berumur 40 taun maraq Muhammad, muq bani wade Tuhan Lata, Tuhan Uzza, Tuhan Manat, Tuhan saq lueq-lueq ie mun wade." Beaq mate Habib bin Malik, panas kentok demen dengah tewade Tuhan. "Oh, lamun meno jaq puhak Muhammad, suruq leq tijuk aku, mun ndeq mele oros." Muq kejaoq to gedeng Rasulullah kurang lebih 15 kilo. Iliq taoq saq tesambut Habib bin Malik, petokol leq kursi emas. Setimbang keberat emas niki, Bapak, iten tokol. Tunggang jaran Bani Hasyim. Demen dateng gedeng Rasul. "Eh, Muhammad, tempuh side tungkak aran Habib bin Malik." Waktu niki Rasulullah niki tiriq siq Abu Bakar. "Ya Rasulullah, penaon kaji setiap dengan tempuh siq Habib bin Malik, jaq yang temati. Mudait tekatelen temati, ya Rasul, dendeq majake temati, sekedar tekintur tiang, ya lawan juru timaq jadi presiden." Ie basen Abu Bakar. Niki entan saq bani lalo bie bantel ngaran Rasulullah. Rasulullah. "Ane baraq datu metu, bareh aku murian," manik Rasul. Mentulah manik tunggang jaran Bani Hasyim. Demen dateng iliq Habib bin Malik, "Ni Muhammad." "Oh, mangkin murian ya lampaq ni." Tantih. Baruq 5 kilo perjalanan Rasulullah, 15 kilo jalan. Tepasangang kuace Rasulullah, tepasangang sorban siq Abu Bakar, mun tering Rasulullah tunggang unte. Baruq 5 kilo perjalanan, Bapak, langsung tame cahye ojok Mekah. Napi unin hak Bani Anak niki, Habib bin Malik, "Ya Nur, cahaye nape saq meni lalo ketenang tandur?" Mun taon cahaye Muhammad, siq Abu Jahal laguq ning gemes becerite, "Ah, cahaye nape ante tie?" Siq talu ate. Demen 10 kilo perjalanan, karing 5 kilo. "Ya Aba Jahlin, ma hazihir raihah, ambun ape saq menu kesengih ambun?" Ambun Nabi Muhammad, Bapak. Menu kesengih tamu karing 5 kilo, mun taq araq ambun merewos. Napi unin Abu Jahal, "Ah, ambun ape ante tie?" Siq talu ate nak kene ambun Muhammad. Ni, demen araq ruen Rasulullah tering siq Abu Bakar. Muq angoq Habib bin Malik. Kalungan isiq cahayen Rasulullah. Ndeq sadar Habib bin Malik, Bapak. Tidak menyadarkan diri, langsung berteriak, "Ya Muhammad, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa dhilli." Allahu Allah, anta suduri. Eh Muhammad, jelo mut paran tenang tandur cahya, masih tenang tandur cahya kamu Muhammad. Anta badrun, bulan tanggal 15 mut paran tenang tandur, masih tenang tandur cahya kamu Muhammad. Anta nurun fauqa nuri, engkau bagaikan cahaya di atas segala cahaya ya Muhammad. Anta misbahus sudur, engkau bagaikan pelita dalam jiwa wahai Muhammad. Demen dateng Rasulullah, mun tepesilaq, tafadhal ijlis ya Muhammad. Engkah sementokul Habib bin Malik. Muq Rasulullah melinggih eleq kursi saq tepiaq isiq mas Abu Jahal. Mun napi unin Abu Jahal, Bapak, gamaq datu. Setaun-taun, sebulan-bulan ko urang memas. Gamaq datu setaun-taun, sebulan-bulan pikir. Nggih, muq pinaqang kursi mas, taoq miaq melinggih junjungan kaji, datung kaji. Muq mangkin musuh samele teteleq mati pelot mun suruq tokol tu. Gamaq datu, kembeq mebecat laluq bakat si seher Muhammad. Seher ni parah. Gamaq datu, kembeq maq becat laluq bakat siq seher Muhammad. Ndeq semel perangen gamaq datu. Adin saq ndeq monyan laluq entam kalah siq Muhammad. Fayatlubul alamah wal burhan. Cari tanda-tanda kenabiannya. Bagus, unin Habib bin Malik. Eh Muhammad, penaon kaku, setiap dengan aku di jari nabi dait rasul, bedoe kelebihan. Muq kamu ape ruen kelebihan bedoe jari nabi dait rasul? Napi manik Rasul, ape entam mele teleq ruen kelebihan kaku? Ape entam mele teleq ke? Oh, lamun tetu-tetu jari Nabi Muhammad, lamun tetu-tetu jari Rasul Muhammad, coba pertame suruqaq jelo kecelem. Kedue, suruqaq bulan tewoq tanggal 15. Ketelu, perentahan bulan nuntun juk dunie. Keempat, suruq entame bulan dalem londong. Kelime, suruq belah jari due. Keenem, suruq sogol cahyen bulan langan betek saq setoeq saq kanan. Setoeq sogol langan betek saq kiri. Kepituq, suruq besopoq malik jari sekeq bulan. Kebaluq, suruq akuq kamu jari nabi dait rasul. Kesiwaq, suruq taek malik juk langit. Ande naq pelinggih tiang taoq jaq Bapak wah, tak ruru telaq anu nggih. Sengaq ndeq mungkin niki terjadi. Tetapi Rasulullah dengan tenang menjawab, "Anden kire-kire bareh lamun naq iniq, ape entan saq suruq baruq, muq ye niniq bareh siq kaprentah, kire-kire sadu atao ndeq aku jari nabi dait rasul?" Wondot julu. Tidak segampang itu saya akan percaya. Yudin Habib bin Malik. Tayyib, bagus, manik Rasulullah. Mun taek Rasulullah leq Jabal Kubes. Araq gunung leq Mekah aran Jabal Kubes. Mun sembahyang due rekaat tu, Bapak. Demi ninggal sembahyang due rekaat mun bedoe. Ya Allah, terimaq gamaq doe kaji Allah. Yaq nunas, ya Allah, adin tao gamaq kuasai bulan bintang. Adin saq suruq bintang bulan jelo, mbe entan saq teperentah isiq Habib bin Malik. Entun malaikat Jibrail temanikang siq Neneq, Bapak. Teiring siq 12.000 tentara. 12.000 tentara malaikat, pasukan malaikat. 12.000. Tarik jauq panaq doang. Ha. Eh, Muhammad, salam Allah tadi. sanggupi ape saq unin teketuan siq Habib bin Malik. Karena sendeqman araq dunie, sendeqman tepiaq langit, sudah ada dalam zaman azali, dalam ketentuan Allah, tanggal seni jelo seni bulan ni, meni yaq terjadi, meni unin teketuan siq Habib bin Malik. Sanggupi. Alhamdulillah. Menentun di Jabal Kubis. Eh, jelo. Aden kecelem. Sekalipun ndeqman waye maq kecelem. Dengan kudrat iradat Allah, nani aden kecelem adu kebak. Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Imaq ndeqman waye, Bapak, karena itu kudrat Allah kuasa Neneq, mun langsung belampaq jelo niki, cep, uni kecelem terus tu kebak. Ya Badrun, tala'al badru alaina min saniyatil wada, wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da. Eh, bulan, aden tiwoq maraq tanggal 15. Puase Neneq mun langsung tiwoq bulan apa? Maraq tanggal 15. Mun entun jok dunie bulan. Tame dalem londong Rasulullah, belah jari due, setoeq bulan sugul lengan betek Rasulullah saq kanan. Setoeq sugul lengan betek Rasulullah saq kiri. Mun besopoq malik jari sekeq bulan, leq arepan Rasulullah, leq julu Nabi Muhammad, bulan langsung beruni, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah." Qad aflaha man sadaqaka wa qad khaba man khalafaka. Bulan, Bapak. Tidak ada Tuhan yang kusembah melainkan Allah. Muhammad, engkau adalah benar-benar utusan Allah. Qad aflaha man sadaqaka. Aget dengan saq sadu leq pelungguh dekaji Muhammad. Wa qad khaba man khalafaka. Rugi dengan-dengan saq ndeq sadu leq pelungguh dekaji, ya Rasulullah. Ane, berembe? Mun tae, bulan niki langsung, Bapak. Ane, berembe? Sadu matun ndeq aku jari nabi dait rasul. Ndot julu uni malik. Kance Nabi Muhammad. Kedue saling debat kance Rasulullah. Ketelu bermuajahah. Keempat tepentunang, tepegitaq ruen mukjizat Rasulullah. Ndak kamu ndeq sadu. Pelungguh tiang ndeq tuah taun ruen Rasulullah. Bedait kance Nabi Muhammad ndeq tuah, teleq-teleq ruen gambar dalem kalender ndeq naraq, dengah-dengah suare dalem VCD ndeq naraq. Maka meno mauq beriman kita kepada Nabi Muhammad. Ie umat saq paling rapet lemaq tu dalem surge, manik Rasulullah. Nah, niki salah satu mukjizatnya Rasulullah. Nggih. Tahu sugulai dari celah-celah jarinya. Tahu sekian banyak mukjizatnya Rasulullah adalah Al-Qur'an. Nah, mbe bukti entan Al-Qur'an satu-satunya mukjizat yang paling besar bagi Rasulullah? Selain si Al-Qur'an, baik itu suhuf, baik Taurat, Zabur, Injil, demi ninggal Nabi tipaq saq tepentun, engkah bekadu langsung. Ninggal Nabi Musa, engkah bekadu Taurat. Ninggal Nabi Daud, engkah bekadu Zabur. Ninggal Nabi Isa, engkah bekadu Injil. Ninggal Nabi Muhammad, wah, pire ribu taun tuah tebilin siq Rasulullah, Bapak? Kurang lebih 1430 taun. Nggih? Ie kengoneq tuah tebilin siq Rasulullah. Tetapi kenapa Al-Qur'an tetap tebace? Kenapa Al-Qur'an tetap, napa niki, dikumandangkan, didengung-dengungkan, diamalkan isinya? Ini satu-satunya mukjizat yang paling besar bagi Rasulullah. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, ya ampun mulia. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Sesolah Celakalah kamu seno, manik Rasul, dengan-dengan saq berajah Al-Quran, dengan saq ngajahang Al-Quran. Nggih. Al-Quran saq araq leq arepan pelungguh tiang niki, Bapak Ibu, mancen tepentun isiq Deside Allah Taala melalui perantaran malaikat Jibrail. Nah, jari Al-Quran niki barang mulie, manik Allah. Tipaq nie entun Al-Quran niki panjak neneq saq paling mulie, Nabi Muhammad. Nah, nggih. Tipaq nie tepentun makhluk neneq paling mulie. Saq yaq tepentun niki manik neneq saq paling mulie. Dengan saq yaq jauqang Nabi Muhammad. Makhluk Allah saq paling solah naran malaikat Jibril. Malaikat Jibril niki, Bapak, makhluk neneq paling solah. Lamun pelinggih tiang manusie, makhluk neneq paling sempur. Lamma khalaqallahu ta'ala li Jibrailu fi ahsani suratin. Laeq demen jari tepiaq malaikat Jibril dalam bentuk kejadian yang paling solah, Bapak. Mun beketuan malaikat Jibril leq neneq. Ya Allah, apakah araq panjak saq solahan siq tiang tame piaqan? Napi manik Allah? La. Ndaraq. Kamu paling solah tepiaq, eh Jibril, manik Allah. Muq cemoh laloq malaikat Jibril, saq ndeq naraq kancen pade kesolahan tan tepinaq, mun sujud sembahyang due rekaat. Sembahyang due rekaat. Serekaat sujud malaikat Jibril 20.000 taun. Serekaat 20.000 taun. Berarti saq due rekaat, Bapak, 40.000 taun. Demen cukup 40.000 taun, napi manik Allah, "Ya Jibril, irfa' ra'saka." Angkat tulung, Jibril. Demen angkat tendes siq malaikat Jibril, "Munasang, ya Allah, apakah araq panjak saq solahan tan sujud dait leq tiang niki?" Ndeq naraq. "Abadtu haqqan ya Jibril," manik Allah. Iye, wah teparan ibadah saq tetu-tetu ibadah kamu tie. Ndaraq ya tao turut sujud due rekaat 40.000 taun. Walakin yaji'u fi akhir zaman. Laguq lemaq yaq dateng leq akhir zaman, sopoq nabi yaq pentun juk dunie, yuqalu lahu Muhammad, saq teparan aran Muhammad. Walahu ummatun, Muhammad seno yaq bedoe umat. Model umat Muhammad anu kocet-kocet. Muq konteq-konteq umur, muq tengal-tengal, nyanyal-nyanyal, penoq raos, penoq banyak, penoq dalil. Pengawi pengarang niki, abot endah. Sembahyang araq due rekaat, araq sekecet, tentang inget, ojok aku manik neneq. Sembahyang umat Muhammad maraq dengan tepaleq. Sujud umat Muhammad maraq manuk notok, cukcek, cukcek, cukcek. Sembahyang umat Muhammad, elaq kene Allahu Akbar. Angen aneh, ndeqman bau gambah. Ye model sembahyang umat Muhammad. Laguq muq kanggoqan neno, manik Allah. Ye muq kanggoqan neno. Ketimbang kamu sembahyang due rekaat sujud 40.000 taun. Kaifa ya Rabbi? Munasang, ya Allah, kembeq nie mun kayunang? Muq tiang 40.000 taun. Muq umat Muhammad saq seberaq sujud maraq manuk notok, jaq ye mun kayunang. Oh, sembahyang Muhammad, umat Muhammad, timaq maraq manuk notok entan sujud. Bi amri, atas dasar perintah saya, manik Allah. Muq kamu sujud 40.000 taun, bi ghairi amri, ndeq kuah suruq sujud. Ndeq kuah suruq sujud. Sujud saq 40.000 taun ti, siq berterima kasih, entan saq ndeq naraq kancen pade kesolahan tepiaq. Nah, dari malaikat Jibril niki, Bapak, paling solah entan tepiaq siq neneq. Muq iye yaq jari atungang Nabi Muhammad wahyu. Jibril membawa. Nah, malaikat Jibril, Bapak, menyampaikan wahyu kepada Nabi dan Rasul. Nabi Muhammad, Bapak, wantaq wikan, wantaq kenal aran malaikat Jibril, laguq sekedar kenal nama. Ndeqman kenal wajah. Ndeqman taon ruen aran malaikat Jibril. Kaq sengaq ndeqman araq wahyu entun. Nggih. Nah, ie ampun tepedait isiq Neneq Nabi Muhammad, teperkenalan Nabi Muhammad kance malaikat Jibril, sejaq jauq wahyu bedait lewat TV juluq. Beripi juluq Nabi Muhammad. Ini dateng teperintah isiq Allah Taala lewat TV. Yang kembe lewat TV. Ndeq langsung, secara langsung Nabi Muhammad bertemu dengan malaikat Jibril. Lamun naq dateng secara langsung, ndeq wah kenalan lewat TV, Bapak, yan paleng Rasulullah. Yan paleng siq angkos malaikat Jibril. Karena malaikat Jibril ketuanya malaikat niki, Bapak. Dendeq nah malaikat Jibril. Nggih. Coba dadar mangkin, Bapak. Lamun araq dengan mati mangkin, nggih. Keluarge mesaq mati. Ones-ones taon saq tepetindoq, ndeqn bani rapet tetu. Kaing-kaing saq siq tepekaing, ndeqn bani kadu, lalong sedekahang. Nggih. Muq demen tepandiq leq murin bale, bareh kemalem, ndeqn bani sogol leq ones taon saq tepandiq. Ya, kembe takut leq ones saq tepandiq mayit, Bapak? Laun bedait tetu ni sogol, mutagat be bedait malik. Nggih. Kembe ndeq bani sogol leq ones taon saq tepandiq mayit. Ndeq bani kadu pakaian saq mun kadu siq mayit. Angkos malaikat maut saq entun baruq lito cabut nyawe. Angkos seni kampung takut kali dengan mati, Bapak. Coba sila mangkin. Tengah malem, peteng bulan, malem Jumat Kliwon. Mubane liwat leq kubur. Coba, sai bani liwat leq kubur tengah malem, peteng bulan, Jumat Kliwon. Nggih. Kembe takut liwat leq kubur, angkos malaikat Mungkar, malaikat Nakir saq sugul tame di dalam kubur. Mu apalagi malaikat Jibril. Nah, iya ampun tepedait. Dateng malaikat Jibril. "Ya Muhammad, ana Jibril, anta Rasulullah." Tiang niki malaikat Jibril, pelungguh utusan Allah. Munting juq Rasulullah. Kecungkar langsung tengah malam, Bapak. Anu iye, aran ruen malaikat Jibril. Kembeq becat baruq telang. Ndeqman pedas. Cuma suare doang ngeleap seberaq, Bapak. "Ya Muhammad, ana Jibril, anta Rasulullah." Sekedar saq teteleq seberaq mun telang. Kedongaq langsung Rasulullah. Ya, aran ruen malaikat Jibril saq tesebut-sebut jauq wahyu. Sendeqman Al-Quran yaq tepentun siq Allah Taala. Iye doang pikiran siq Rasulullah. Piran aran yaq dateng malik malaikat Jibril. 3-4 bulan dateng malik lewat TV, Bapak. "Ya Muhammad, ana Jibril, anta Rasulullah." Kecungkar malik Rasulullah. Dateng malik malaikat Jibril. Ndeq bine maraq kanak bajang saq nike lalo jatuh cinta. Kemomotan Nabi Muhammad, ndeq naraq pekayunan yaq medaran. Ndeq naraq pekayunan yaq ngeraos. Nggih. Dengan momot jari. Siq rindu ingin ketemu terus dengan malaikat Jibril. Dateng 3-4 bulan, dateng malik, Bapak. Nggih, 3-4 bulan dateng malik, "Ya Muhammad, ana Jibril, anta Rasulullah." Tinjut malik. Dateng malik. Jari jangke tetegur siq sebini, "Sai jaq perangen, ya Rasulullah?" Sengaq Nabi Muhammad, uwah saq tedatengin siq malaikat Jibril, kurang tan bebaos. Kurang te ngeraos, ngeraos-raos. Sehingga pikiran piran dateng malaikat Jibril. Sekian kalinya dateng secara napi aran niki lama. Ndeq saq dimin dateng mutelang. Ngoneq entan dateng terus. Nah, iye ampun mauq ngeraos dalem mimpi Rasulullah. Eh, Jibril, silaq kembe dateng secara langsung, dendeq dateng lewat ipi, lelah laloq keberangan. Sareng dengan beripi, Bapak. Et medaran mangkin nggih. Kanduq sati ampet, jangan goreng, bebalung, manok panggang. Baruq miaq suapen tedodoq, tois, tois, tois. Ka temuah, ke Bapak. Nggih. Moyang tendoq malik, aden saq beripi maraq baruq, ndeq nini. Nah. Nggih. Dendeq lewat ipi lelah laloq keberangan. Mesilaq kembe dateng secara langsung. Ngendiken malaikat Jibril, "Ya Muhammad, intazirni." Antih bae Muhammad, piran te yaq dateng. Piran te temanikang si Neneq, yaq dateng, yaq dateng. Laguq antih kejulu. Subhanallah. Satu-satunya pekerjaan yang paling membosankan adalah ngantih. Baruq sendeqman dateng doang, wah, lebih 30 kali tetelepon si panitia. Mbe taoq, Tuan Guru? Ni dalam perjalanan, baru 5 menit malik, mbe wah dateng, Tuan Guru? Muka dia rasanya nanti, coba ini. Laguq maraq atur tiang saq baruq, paling membosankan adalah ngantih. No. Ndeq bine maraq kanak bajang saq nyeken kasmaran, tesuruq ngantih siq berayen. Nggih, tesuruq ngantih siq berayen. Paling membosankan niki, Bapak. Nggih. Maraq unin kanak bajang saq nyeke lalo jatuh cinta, apalagi cinta pertama. Sekarang cinta pertama, mau makan tidak enak, mau tidur tidak nyenyak, duduk pun gelisah, makan nasi bagaikan sekam, minum air bagaikan duri, ingin ketemu dengan si dia. Niki kanak bajang saq nyeken jatuh cinta. Yaq kaken nasi maraq rase nekut. Yaq kene maiq maraq idam tetonjok siq dui. Enggak-enggak na jerawat, saya ingin ketemu dengan engkau, wahai dinda tercinta. Saya tidak bisa hidup tanpa dirimu. Iyo ni kanak bajang saq nyeken jatuh cinta. Laguq antih Muhammad. Antih Muhammad. Pegawean saq paling membosankan adalah beloq belah leq ampenan, sekeq-sekeq ndeq naraq masih, eroq kedengah pemesenan, leman laeq tesuruq ngantih. Beloq. Aran kenyeket jari penumpang, nggih. Apapun itu suruq si sopir, yaq mati doang. Suruq nganjeng. Nah, jari Nabi Muhammad, Bapak, ndeq bine maraq kanak bajang saq nyeken kasmaran. Beloq belah leq senggigi, pupaq eat nyeken bekembang, eroq ateng kangenang diriq, singke engat berayen dengan. Mun kepait nyelam nyelili, peraq dilah ndeq neman wayen. Muk bedait langan ipi, penoq tipah si Tolong bali betembolaq, lendang ngebat pelumbuq mati. mate, tolong kaji ndeq yaq kena ican kuat selomboq ate. Dateng malaikat Jibrail yang kesekian kalinya, Bapak. Eh Muhammad, pire taun ngantih Nabi Muhammad, Bapak? 4 taun 8 bulan. 4 taun 8, ane ye kengoneq nantih malaikat Jibrail yaq dateng secare langsung. Kengoneq bande angen Nabi Muhammad 4 taun 8 bulan. Ni baru ngantih araq setengah jam, wah tebelen toleq. Nggih? Baru setengah jam telat ya hadir, wah tebelen toleq si jamaah. Kemben kesekatan dateng lah singan. Subhanallah. Napi pengendikan malaikat Jibrail, Bapak? Eh Muhammad, lamun yaq mele boyaq tiang, lamun yaq mele bedait kance aku Muhammad, boyaq kene taoq saq sunyi, sepi, suci. Nggih, niki petunjuk dari malaikat Jibrail. Lamun maq mele bedait kance tiang, boyaq kene taoq saq sunyi, sepi, suci. Nah, jadi begitu juga pelungguh tiang, Bapak Ibu. La tattakhizu buyutakum kuburan, manik Rasul. Kendeq sekali-kali piaq balen jari kubur. La tattakhizu buyutakum kuburan. Kendeq sekali-kali piaq balen jari kubur. Apa kenen? Sekedar taoq tendoq doang, Bapak, tetapi hiasi rumah kita itu. Nggih? Ha. Hindarkan dari hal-hal yang tiga macam. Usahakan rumah kita itu, batur bajang terutama, sunyi, sepi, suci. Sengaq lamun araq bale meniki model sunyi, sepi, suci. Suci dari berbagai macam najis. Ni kadang-kadang baso mun anyang. Ndin bani tame malaikat, Bapak. Ini bale salah baso mana. Nggih? Ha. Suci. Sepi, sepi dari hal-hal yang jorok. Sunyi dari hal-hal yang najis. Mangkin enggak sing penoq tembok kena. Gambar-gambar pernikahan dini. Siapa takut jatuh cinta? Ada apa dengan cinta? Kisah sedih di hari Minggu. Bunga di tepi jalan. Cinta segitiga. Hafal. Enggak sing penoq jendela. Gambar-gambar dengan ini saq bekancut bekutang. Baluq Muharram, Siwaq, Safar, ndin gemes entun malaikat. Nih, hiasilah rumah kita Al-Quran, surat Al-Baqarah, ayat kursi, Al-Kahfi, karena apa ye temen entun malaikat. Eh Muhammad, lamun maq mele bedait kance tiang, boyaq kene taoq saq sunyi, sepi, suci. Mikir Rasulullah, be kire-kire cocok ya taoq. Akhirnya Rasulullah memilih satu tempat namanya Goro Hiro. Gua, oto to naq cocok kire-kire, manik Rasulullah. Sebelum Rasulullah berangkat, Bapak, minta izin kepada istri tercintanya. Eh Khadijah, aku nani yaq lalo boyaq sahabat. Yaq lalo uzlah, yaq lalo tape, yaq boyaq sahabat. Ini memberikan pengertian kepada pelungguh tiang saq jari dengan mame, Bapak, nggih, bahwa yang namanya istri itu harus takarum. Untuk mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, pertama tahabbub, kedua tasawur, ketiga takarum, keempat ta'afu. Nggih? Apa itu takarum? Harus kita hormati yang namanya istri. Tasawur, harus kita bermusyawarah dengan istri. Kanggo egois bapa, ah, dengan nine bawaq ajo guni. Mun mele kelaiq kembe-kembe urus landuq, lueq dengan mame sami ke model. Dia milih tetaon, mbe lain kelampan isi senine. Mbe mele kelaiq kembe. Ndak boleh. Jangankan pekerjaan saq lengeq, saq solah. Gaweq masih harus ada musyawarah, tasawur oleh teparan. Ada saling musyawarah kance senine. Sengaq lamun dengan nine bapak diperhatikan, nggih, diangkat, disanjung, ndeq taon din lelah dengan nine. Dengan nine, ie demen tajung. Betul atau ndeq, Ibu? Jauh, Ibu mau ketua nian jauh. Nggih, dengan nine demen tajung, tetu atau ndeq, Ibu? Ndeq. Ndeq semel ngaku. Dengan nine demen tajung. Nggih. Sangkaq tiang muka ajung doang senine, Bapak. Timaq meniki entak lampaq ngaji, ijin juluq tiang. Nggih. Ha, takarrum, kita hormat dia. Ndeq, one kene. Aran nyonyah tu balik baru berumur 17 tahun. Nye, kan saq demen tekuli-kuli. Nggih. Ndeq, one kene. 130 undangan, Bapak. Aku saq 130 undangan keni, lamuq nyeke leq duah, selapuq jamaah hepin, lamuq leq duah. Laguq lamuq leq dalem kamar jaq mesaq-mesaq mipin aku sengguh. Berembe-rembe temele ape kan pendoang pedingklang. Balik belah berembe-rembe temapek mesaq mipin. Laguq lamuq leq duah jaq jamaah epi. Jari enti jam 2 malem koleq, den cari sili. Nggih, laguq uni mesan kadang-kadang. Araq mantuk beli tuan, uni. Nggih. Aran dia tuah kentur, Bapak. Bare jam 3 toleq mare julun malem. Nggih, jam 3 toleq leq Bali. Dia dateng Bali ngeraos-raos sekediq. Ndeq mantu tu raos, kata. Assalamualaikum, muni malik bejemput. Am tetutup. Lalu, ha, dek, jemput tenu, dek man kembi-kembi ni, kene. Harus ada izin. Rasulullah minta izin kepada istri tercintanya. Au Khadijah nani ari, aku yaq lalo boyaq batur sahabat, yaq lalo uzlah, yaq lalo tatu. Akhirnya didukung. Dek, karena merasa dirinya diperhatikan oleh seorang bapak. Nggih. Ha, tedukung Rasulullah. Tatu sampai lawang Gua Hira. Tu, ton tape Rasulullah, Bapak. Uzlah, mengasingkan diri. Tepat tanggal 17 bulan Ramadan. Entun malaikat Jibril. Nggih. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Entun malaikat Jibril temanikang siq Allah Taala jauq wahyu, jauq ayat Al-Quran. Saq pertame kali tepentunang siq Neneq, yaitu surat Al-Alaq. Surat Al-Alaq. Araq pire ayat? Araq lime. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allazi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kembeq naraq lime? 114 surat, 6666 ayat, isi pokok araq lime. Mu taoq temanikang memace siq Neneq araq lime. Nggih? Nah, taoq taq irup mangkin pelungguh tiang araq lime alam. Dateng malaikat Jibril pekok Rasulullah. "Iqra ya Muhammad." Baruq ie mun boyaq malaikat Jibril. Laguq demen becunduk, demen bepanggih, demen bedait Nabi Muhammad kance malaikat Jibril mun kenedep. Begigit Rasulullah, tepekong siq malaikat Jibril. "Iqra ya Muhammad, baca Muhammad." Sambil saq begigit, "Ma ana biqari." Apa yang baca, aku ndeq tao mace, manik Rasulullah. Sire teguq entan tepekok, "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." Apa yang baca, aku ndeq tao mace. Jangke telu kali tepekok, "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." Tetap jawabannya, apa yang baca, aku ndeq tao mace. Kembeq Nabi Muhammad ndeq tao memace, ndeq tao nulis sebelum Al-Quran diturunkan? Hikmahnya, Bapak Ibu, lamun Nabi Muhammad yaq penter mace, penter nulis sebelum Al-Quran diturunkan, maka pendapat orang kafir, Muhammad piaqan. Muhammad karang-karangan Al-Quran tie. Bahkan begitu Rasulullah, nggih, menyebarkan agama, sengaq demen ayat pertama kali niki begigit Rasulullah. Nah, berselimut Rasulullah, din bani sogol Rasulullah, entun ayat berikutnya, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa'anzir," manik Allah. Wahai orang-orang yang berselimut, bangunlah, sebarkan agama Islam, manik Allah. Nah, ia pun mulai Nabi Muhammad berdakwah kiri kanan, timur barat, laut daya. Menapi unin Abu Jahal, Bapak. "Kaifa yasiru Nabi Muhammad nabiyan bal huwa yatim min Abi Talib?" Berembe tamaq paran Muhammad nabi? Berembe tamaq paran Muhammad rasul? Ndeq tuah teleqn lalo ngaji. Ndeq tuah teleqn bentek kitab. Ndeq tuah teleqn tokol leq bangku madrasah. Ndeq tuah teleqn bedoe guru. Muq bare-bare ne jari nabi dait rasul. Mun anu tepentunang saran Al-Quran, lekaq Muhammad. Nah, ie ampun ndeq tebeng tao mace nulis Nabi Muhammad, adin saq ndeq teparan siq dengan kafir, Nabi Muhammad piaq-piaq saran Al-Qur-, "Ma ana biqari," apa yaq bace aku ndeq tao mace. Akhirnya Rasulullah diberikan isyarat oleh malaikat Jibril. "Eh Muhammad, lamun yaq mele, lamun yaq kayun, becat mengerti. Nggih? Becat paham apa saq yaq sampeang, apa saq yaq kajah. Pertama, lihat wajah saya." Nah, jadi secara muah, napa niki? Bermuajahah. Lihat wajah saya. Kedua, konsentrasi. Ketiga, jangan ada pikiran-pikiran yang lain. Niki isyarat. Jari pelungguh tiang, Bapak Ibu, lamun taq mele becat paham, becat tao dalam pengajian, pertama, konsentrasi. Nggih? Jangan lain-lain pikiran ke kita. Tetap secara bermuajahah, adil saling tatap. Nah, yang kedua, jangan banyak pikiran-pikiran lain-lain anget malik. Nah, konsentrasi. Mangkin berembe tama ini ngaji, tao paham ngaji. Tuan guru nyeken ceramah, nie nyeken lecek HP. Mu ngeraos malik. Berembe tama ini tekitan ilmu berkah. Tuan guru nyeken nyampeang, nie nyeken ngeraos kance batur. Ceritang semame saq pelit laloq, menantu saq pelit laloq. Jangan, Ibu. Nggih. Akhirnya Rasulullah patiq perintah malaikat Jibril. Dia pandang, tatap wajah malaikat Jibril. Kedua, konsentrasi. Nah, ya ampun, tajah Rasulullah. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram, allazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam." Lime ayat, paseh sekali tebaca, cacep Rasulullah. Demen niki mantuk Rasulullah pelai. Simin dateng gedengan, becatan Hadijah, pekaing kepeset, sugul bekenyet Rasulullah. Mun tendet Rasulullah. Demen lep mesare pelai Siti Hadijah. Ojok keluarge sopoq pendete, keluarge Narebu Khaira. Becatan nu kembeq ente Muhammad tu bali. Oleq-oleq sai leq Gua Hira, munyiken begigit begendang, nani sugul bekenyet. Napi unin pendete niki? Oh tenang, ie tinan ni bakal yang jari takar, jari rasul. Ie aran wahyu dateng leq ie tinan. Nah, dari Al-Quran itu turun, pire taun entun? 22 taun, 2 bulan, 22 jelo. Kembeq ngoneq laloq? Nggih. Nah, ie ampun konteks Al-Quran, saq mbe teparan aran Al-Quran, Bapak Ibu? Al-Quran huwa lafzul Arabiyyu munazzalu ala Muhammad litadabburi wa tadzakuri madafatain mutawatiran mabdu'un bi suratil Fatihah maftuhun bi suratin Nas. Ape kenen? Al-Quran huwa, adapun Quran adalah lafzul Arabi. Lapas saq kadu bahase Arab. Napi manik Rasul, Ibu? Ndeq miaq tame surge umat aku dengan-dengan saq ndeq tao bahase Arab. Nggih? Ndeq miaq tame surge dengan-dengan saq ndeq tao bahase Arab. Tao bahase Arab, Bapak? Tao bahase Arab? Ibu, tao bahase Arab? Araq jemaah tiang dateng jutu Bali. Nangis demi dateng Bali, "Tuan Guru, tiang kesusah berangen semalam-malam ndeq iniq tindoq." Kembe? Sengaq ie base mele pengajian, ndeq miaq tame juk dalem surge dengan-dengan saq ndeq tao bahase Arab. Mun tiang ndeq tao bahase Arab, Tuan Guru. Ie unin. Sembahyang, Ibu, oh, nike kene. Oh, sembahyang, kerajin sembahyang. Ape unin pesaliq sembahyang? Dengah unin pesaliq julu. Usalli fardaz zuhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Bahase ape no? Bahase Arab. Ie, wah kenen. Nggih. Berarti lamun te ndeq tao bahase Arab, ndeq gaweq sembahyang, Bapak. Lafzul Arabi. Nggih. Nah, lamun ndeq bahase Arab, ndeq teparan aran Al-Qur-, ie ampun laeq nike masih mondok leq Jawe tiang, Bapak. Tebau sopoq kiai. Lamun bahase Jawe kiai, lamun bahase Lombok tuan guru. Tebau kiai niki. Kembe? Salaq entan ngajahang leq jamaah. Napi base ngajahang? Bapak, Ibu, lamun ndeq tao bahase Arab, mun ndeq tao bace Quran, mun ndeq tao ngaji, kanggo sembahyang kadu bahase Indonesia. Kanggo sembahyang kadu bahase Indonesia. Muq lueq jamaah sembahyang kadu bahase Indonesia. Saq ndeq tao ngaji. Nih. Ape unin sembahyang kadu bahase Indonesia? Sengaja saya sholat zuhur empat rakaat, mencari ridhomu ya Allah. Allah Maha Besar. Segala puji bagi Allah, Tuhan seru sekalian alam, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kepadamulah ya Allah tempat kami menyembah. Kepadamulah ya Allah tempat kami mohon pertolongan. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Sah atau ndeq sembahyang? Ndeq ne sah. Sengaq arkanus sholah, rukun sembahyang 13. Pertame niat, kedue nganjeng, ketelu takbir, keempat bace Petihe. Saq mun bace baruq ndeqn Petihe. Ape mun bace? Artin Petihe. Artin Petihe. Lamun taq kanggo sembahyang kadu bahase Indonesia, Bapak, berarti kanggo sembahyang kadu bahase Londang. Nggih? Lamun taq kanggo sembahyang kadu bahase Indonesia, berarti kanggo sembahyang kadu bahase Kawu. Ape ni taq sembahyang kadu bahase Kawu? Sengaja engko kaji ya sembahyang Zohor empat rakaat. Iyo ni taq sembahyang, Bapak. Sengaja engko kaji ya sembahyang Zohor empat rakaat. Bade haraman neneq. Yang boyaq reden perlu kudu kaji, Allah paling beleq ini. Ndeqne sah. Karena keluar dari konteks Al-Qur'an. Al-Quran huwa, adapun saq teparan Quran, lafzul Arabi. Lapas saq kadu bahasa, munazzalu ala Muhammad, saq tepentun tipaq Nabi Muhammad. Litadabburi wa tazakkuri madaffatain mutawatiron, untuk dimiliki, untuk dibaca, untuk dipahami, untuk diamalkan isinya. Nggih? Nah, ie ampun teketuan siq Rasulullah, Bapak, tentang Al-Quran empat. Ini teketuan siq Nabi Muhammad. Araq pire, Ibu? Empat. Napi manik Rasul, "Ya ummati, hal laka Quran, wa hal taqra'ul Quran, wa hal tarjamul Quran, wa hal ta'milul Quran." Empat. Apa keren? Hal laka Quran, eh umat kaku, apakah wam taq bedoe Quran? Nunasang ibu-ibu, wam taq rate bedoe Quran? Araq ndeqman bedoe Quran, Bapak? Silaq saq ndeq bedoe Quran angkat tangan. Araq ndeq bedoe niki? Araq ndeq bedoe? Araq bedoe semel badeq angkat tangan. Bedoe doang nggih. Alhamdulillah. Sengaq lamun mandeq bedoe, dayak bagi imah. Laguq ndaraq angkat tangan baru berarti ndeq kebagiin. Ya. Kurang. Yang penting naraq dulu. Yang penting naraq. Sengaq lamun bedoe Quran, Ibu, sekedar taq panggung, toloq doang Quran leq leng-leng. Leq loang jendela nggih. Telu kali setan bekuih bekaroh. Leq bale saq tekoloqang Al-Quran. Ya qaumi, uni setan. Eh, anak jaring kaku. Te jaq ndeq demen madiq. Ndeq tinsah madiq leq bale seni. Kenapa? Araq penghalang tie saq aran Al-Quran. Baruq bedoe doang, wah tekuih siq setan, te jaq ndeq bani madiq. Kurang isah karena ada penghalang namanya Al-Quran. Laguq lamun bale ndeq naraq Al-Quran, Ibu, telu kali setan bekuih. Hei, anak jaring kaku, te jaq demen temadiq galuh ten begaq begude. Ndeq naraq penghalang yang namanya Al-Quran. Untuk itu, mari kita beli Al-Quran, miliki Al-Quran. Bade mem dateng bale, Ibu, nggih. Teleq periksaan. Araq atau ndeq Al-Quran. Lamun ndeq naraq, silaq, leq maru lumbar juk peraye, kebim, lamun semel. Sengaq ye ketuan lemaq ibu tu. Nggih? Tuan Guru, yak tunas Quran, uni dateng di London. Nggih? Yak tunas Quran. Kembeq yak tunas Quran? Ndaraq kepeng, sikap beli Quran. HP ji 2 juta jaq araq anu. Nggih? Tuan Guru, yak tunas Quran. Kembeq, ndaraq kepeng, sikap beli Quran. Sepeda motor ji 20 juta jaq bani beli. Nah, dengan-dengan saq ndeq bedoe Al-Quran, araq due alasan, Bapak. Pertama, saya tidak butuh dengan Al-Quran. Ndeq butuh siq Al-Quran. Yang kedua, ndaraq kepeng siq beli Quran. Lamun niki alasan jaq berugung mana. Lekaq kan seperayu. Sengaq mun ndaraq kepeng siq beli Quran jaq kulkas bedoe. Aji 1.400.000. TV bilang kamar anak kan bedoe. Sepeda motor bedoe, atip nonton sebagainya bedoe, kipas angin bedoe. Quran aji selayu aji, Bapak. Berarti tidak butuh dengan Al-Quran. Kalau merasa butuh, apapun namanya, lamun taran butuh jaq, embe-embe taoqan pasti taboyaqan. Pire-pire ajin pasti tiaq beli. Mbe contoh base mibuk, mangkin sebie aji 140.000 sekilo. Nggih? Timaq aji 140.000 siq teperajiang sekilo sebie, banin tebeli, Bapak. Kembeq semaiq maiq kandoq. Jangan, kelaq mangkin ndeq naraq sebie, ndeq maiq rase. Nggih? Nah. Dan sengaq butuh, banin tebeli aji semeno. Nggih? Pade maraq mangkin ikat butuh. Nike butuh siq tiang. Mbe-mbe taoq pasti meq antih ke. Pasti meq boyaq ke. Kenapa? Butuh. Coba ambil butuh silaq sengken jaq agama sengaja tutut ke. Nah, begitu juga dengan Al-Quran. Kalau merasa butuh dengan Al-Quran, pire-pire ajin pasti caq beli. Yang kedua, hal taqra'ul Quran. Apakah uang taq tao bace Al-Quran? Manik Rasul, sai-sai umat kaku bace Al-Quran di dalem sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alif 100 upat pahale, Ibu. Lam 100, ha 100, mim 100, dal 100, alif 100, lam 100, lam 100, ha 100. Alhamdulillah, 900 tebit pahale senine. Sengaq mut bace Quran di dalem sembahyang. Sai-sai bace Al-Quran leq dua sembahyang, bedowe wudu. Marentan batur bajang, dia tinggal terawih, langsung bace Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Alif 50. Lam 50. Mim 50. Alif lam mim keru belah. Ndeqman tajangke sejus, Bapak. Tetapi Nabi manik Rasul dalam hadis lain, "Kam min qari'in." Pire lueq dengan bace Al-Quran. Telaknat isi Quran mesaq. Dilaknat oleh Al-Quran itu sendiri. Kenapa? Ndeq ie ntat bace Al-Quran, ndeq ie ntat berhadepan kance Al-Quran. Lamun bace Quran, Bapak, Ibu, batur bajang, usaheang Quran adin tinggangan taoqn kance jejengku. Mangkin lueq demen bace Quran jamun pegelepak di leq bawaq. Lamun boit jaq lain permadani, lain kerepet, lain sejadah. Sinapah boit. Quran jamun pejamaq-jamaq. Nggih. Lueq dengan bace Quran, telaknat siq Al-Quran mesaq manik Rasulullah. Embe dengan-dengan saq berhadepan kance Al-Quran. Lamun wah Al-Quran leq julu batur bacang, ndeq kanggo bace-bace saq lain-lainan. Ni lueq mangkin ngaji kanak bajang terune dedare. Nggih, Quran mun bukaq, mu HP mun lecek-lecek leq julun Al-Quran, telaknat. Nggih. Quran mun bukaq, ngeraos leq julun Al-Quran, engkekek engkakak leq julun Al-Quran, telaknat siq Al-Quran itu sendiri. Yelah, ndeq kanggo batur bajang. Mut mele ngeraos aran, empet Quran juluq, to mudi leq ngeraos. Ndak boleh kita berbicara di depan Al-Quran. Sai-sai bace Quran leq duah sembahyang, ndeq naraq wudu, sehurup tupaq selai. Ibu-ibu, nggih, sambil saq parut nyiur, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Nggih. Qaf selai, lam selai, ha selai, waw selai, tiap huruf selai. Ibu-ibu, sambil mulik sambel, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Mancing tutuq, lakat ragin pelecing. Ragin pelecing melakat, rase maiq, pahale mauq teh. Laguq lueq dengan nine tu peraye, Bapak, piaq ragin pelecing nyet rase nah. Mu panas doang nyerengit, jangke dateng semanget teh. Panas rase ragin pelecing, mu nyet. Ya kembeq niki, Bapak Ibu, araq rahasie. Oh. Ibu? Timaq saran sambel nu bedoe care tolik nggih. Coba bibuktiang sila bareh. Lamun dengan nine, ampure. Lamun dengan nine girang ulik sambel. Nggih. Sai-sai dengan nine ulik sambel sampilen angkang cobe. Coba perhatian ke, Ibu. Nggih. Lamun tangkangan tan sobeq seno, pasti nyenyet rase. Berembe-rembe kesolah tama oleq ke sambal, Ibu. Berembe-rembe kelaket tan sambal niki, lamun tangkang sobeq seno jaq pasti nyenyet. Berembe entan toleq sambal meno, Ibu, adim nomet. Nah. Ni, tomat niki to ini buit. Mu jetit tanah. Baru toleq ke sambal niki, Bu. Berarti batur bajang, bapak-bapak, tidak selamanya barang tangkang maiq rase. Lamun sobeq tangkang, Ibu, pasti nyenyet. Nggih? Ha, coba bareh praktikang sila bareh. Di muli. Nggih? Hal taqra'ul Qur'an, apakah wam taq tao bace saran Al-Qur'an? Yang ketiga, wa hal tarjamul Qur'an. Apakah wam taq taon kenen Al-Qur'an saq mum bace? Nggih? Napi manik Rasul? Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Coba perhatian bermintak piaq unte, manik Neneq. Wah enton ruen unte, batur bajang? Wah teleq unte? Timaq mbe temboyen. Nggih. Wah, sai ndeqman taon ruen unte, coba silaq. Araq ndeqman taon ruen unte? Mbe temboye, en TV, en gambar, en foto. Pokok wah taon ruen, oh. Napi manik Allah? Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Coba perhatian bermintak piaq unte, manik Neneq. Kembeq unte teperentah perhatian siq Neneq, Ibu? Ndeq tuah teperentah berembe entan piaq masjid adin saq megah, adin saq solah. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Coba perhatian berembe entan piaq unte, manik Allah. Wah teleq unte baruq nggih? Berembe ruen biwih unte? Berembe ruen biwih unte silaq? Anu, jabir bawaq, jabir atas. Lebak bawaq, lebak atas. Cerubak bawaq, cerubak atas. Nggih? Anu lengeq ruen unte. Ilaq. Cerubak bawaq, cerubak atas. Teboyaq siq dengan penter, Bapak. Teboyaq siq dengan alim, Ibu. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tidak sia-sia Allah menciptakan onta jabir bawaq, jabir atas. Demi noh teboyaq siq dengan alim, dengan penter, ternyata eleq leleh bawaq, leleh atas, cerubak bawaq, cerubak atas, niki mengandung zat air. Nggih? Mengandung zat air. Sangkaq unte, Bapak, to Mekah, Madinah, ndeqn bedoe pupaq dengan Mekah. Batu-batu mun delat-delat. Rejing-rejing mun serok siq unte laguq beleq mokoh jari. Nggih? Saq leleh bawaq, leleh atas itu mengandung zat air. Lamun ndeq sanduk, coba silaq, boyaq dengan saq leleh jelamir bawaq. Coba dadar boyaq dengan saq leleh jelamir bawaqan. Mu lawanan barong-arong ngupi. Bar, rembe-rembe kepanas, nah sekali neo. Jangke-jangke peringsang lebih. Kemben, ndeq panas lamun ni, Bapak. Sengaq leleh bawaq niki mengandung zat air. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, manik Allah. Coba perhatian berembe entan piaq unte, manik Allah. Wah tunggang unte, Bapak? Saq sampun munggah haji? Ha. Berembe entan unte lamun tetunggang? Araq due entan lampaq unte, Bapak. Heh. Bawaq. atas, bawaq, atas, ulu, lampaq. Nggih? Bawaq, atas, bawaq, atas. Ha. Araq kalen, he. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Ye kembeq onte lamun tetunggang ulun ngangguq bawaq atas, bawaq atas? Ndeq. Lamun he bawaq atas, bawaq atas, berarti 3 kilo leq julu araq aiq yang dait tebareh. Lamun he kiri kanan, kiri kanan, 3 kilo julu Bapak ndeq araq setitik-titik aiq yang dait. Ini daya penciuman onta itu lebih sampai 3 kilo. Lamun pelungguh tiang, Bapak, paling 3 meter engkah maq tao nyiruq. Amun dengan jorong baju. Mun jage setengah kilo dan dia sengit, dia apa niki, dia tao ambun. Nggih. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, manik Allah. Coba perhatian berembe ite piaq onte. Satu-satunya binatang yang paling sabar, yang paling perasa itu adalah, nggih. Tao nggorok sampi mesaq, Bapak? Dia tao, ngamuk kan. Tao nggorok manuk mesaq? Dia tao, kepitik kan. Laguq onte mun tegorok, Bapak, ndeqn nyerang jaq bekanci. Sekedar telus-telus belum. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Das, blum. Mati langsung. Satu-satunya binatang yang paling perasa adalah onta. Lamun teleq batur tegorok, nitik kaiq mate. Sogol leq mate, milu nangis onte. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Coba perhatian berembe ite piaq onte, manik Allah. Sai-sai wah mauq enem aiq susun onte saq baru sugul teperah, masih kowok, masih hangat, Bapak. Nggih? Jarang naraq niki tedait. Nah, kecuali lamun talu miqat tujuq Hudaibiyah. Lamun Tan'im jaq Ronah ndeqman dedait. Nah, lamun Hudaibiyah dait lalu miqat, aran jauqan Mekah di Hudaibiyah niki kurang lebih 25 kilo. Dait taq sugul. Nah, bareh leq penulakat niki, Bapak, araq leq sedin rurung dengan nyiken perah onte. Sai-sai mauq enem aiq susun onte saq baru sugul, masih kowok, masih anget. Semua penyakit yang ada dalam tubuhnya dikeluarkan oleh Allah. Dendeqne jangke sekocor, araq segelas, tao ye mauq enem, Bapak. Bare demen dateng pondok, weh, betul impung betis, serta bampak-ampak. Ini semua penyakit yang ada dalam tubuh kita dikeluarkan oleh Allah. Nggih? Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Coba perhatian berembe ite piaq onte. Eleq awak ken onte niki selapuq begune untuk manusia. Kulit, tolang, isi, ate, kotoran, semua yang ada dalam onta itu timaq menu-menu ruen kelengi ente tepiaq, semua itu punya khasiat untuk kemaslahatan manusia. Laguq pelungguh tiang, Bapak Ibu saq jari manusia, kadang-kadang ndeq teman taon kene neneq pinaq anget napi-napi, sekedar saq ngerumun ngeretek. Wa hal tarjamul Quran. Ambil contoh base. Kadang-kadang bapak ngerumun te nggih. Yen kembe neneq piaq berangkak. Wah, ngerumun ibu tepiaq berangkak siq neneq. Wah, kadang-kadang nggih. Ape gune neneq piaq berangkak? An maiq tegoreng ndeq. Wah, goreng berangkak, Ibu. Mun enggaq puro gawe berangkak, tao ngakoq doang. Yen tekelaq ndeq maiq, yen tetunuq ndeq maiq. Laguq demen neneq piaq berangkak, Ibu, pire jute manusie tao mangan. Pire jute manusie, napi aran niki, sugih tao juk Mekah, siq lantaran neneq piaq berangkak araq sekeq. Berembe tadahan, neneq piaq berangkak muite tao juk Mekah, tebeng pikiran manusie. Berembe teke mati berangkak seni dengkah ngakoq. Oh, pinangan obat nyamuk. Mikir tepinang obatnya. Nah, obat nyamuk niki biasa rumput lavender. Niki tetalet rumput lavender sampai ratusan hektar. Musane nalet senu anu tegaji. Nggih. Tebau tejeloq, demen kering tepetaeq ojok terak, demen tejauq ojok terak tejauq ojok gudang, demen dateng gudang tame ojok dalem pabrik, demen dateng pabrik sugul obat nyamuk, demen sugul obat nyamuk tetamaq ojok plastik, demen dateng plastik tetamaq ojok kotak, demen dateng kotak tetamaq ojok kardus, demen dateng kardus tepehempan leq gudang, demen dateng gudang tejauq ojok toko, demen dateng toko tejauq ojok kios, demen dateng kios tebeli, mu iye mu sedut bilang malem. Pire begawean niki? Semua digaji, saudara. Gara-gara neneq piaq berangkak, lueq dengan tegaji. Yang kembe, neneq piaq keningu, muni malik. Memikan keningu, Ibu? Mum tao ngaran keningu, Bapak? Berembe ruen? Beaq. Ocek. Keningu. Mu ape gune neneq ye piaq keningu? Nggih? Mu ape-ape araq fungsi keningu tepiaq siq neneq? Subhanallah. Demen teboyaq ruen fungsin, ande tandiq tepiaq keningu siq neneq bapak, laeq noh bais dunie niki. Betadahan, keningu niki gunanya menghisap udara-udara yang tidak sedap. Nggih? Mbe udara saq ndeq sedap, ie jari kekenan keningu, Bapak Ibu. Nah, ie ampun lamun nyelontoq leq manusie, mun boyaq taoq saq bais-bais. Sengaq ie fungsin menghirup udara-udara saq bais. Lamun nyelontoq leq manusie, mun boyaq taoq mbe saq bais-bais. Iliq kelelek. Bais nah tuh ndeq kelelek. Iliq posat. Iliq kilaq-ilaq. Kadang-kadang di semenoq tenu kan begampung endah. Nah. Oke. Niki salah satu fungsi keningu. Nggih. La tahtaqir man dunaka, falikulli syai'in maziyah. Kendeq sekali-kali wade ape saq tepiaq isiq neneq. Sengaq semua apa yang diciptakan oleh Allah, ie bedoe doang manfaat, ie doe doang gune untuk pelinggih tiang saq jari manusie. Contoh, Bapak, eleq baru gatang laeq. Pertama tiang masuk ke masjid, ndeq naraq ndeq bengaq ke. Kemben, teparan jauq keris. Nggih lueq saq paran jauq keris. Niki ndeq ie keris niki, Bapak, kayu. Kayu jamaq, nggih. Ape aran kayu niki? Ie aran kayu kaokah. Mbe asalne kayu kaokah? Laeq leq zaman Nabi Nuh. Demen 950 taun Nabi Nuh ngamarin, Bapak. Mu araq pire mauq umat? Araq 83. Ane ie keteging-teging manusie laeq. 100 taun bebeng pengajian, kurang sekeq mauq manusie. 950 taun mu araq 83. Napi base Nabi Nuh, "Ya Allah, pentunap mbe azab tipaq panjak sandi sadu leq pelungguh dekaji Allah. Pendaq menuh sebarang agaman kaku." Ndeq kapependaq, ya Allah. Laguq enggaq-enggaq, nah, due neq sadu niki silaq. Enggaq-enggaq, nah, due neq sadu. Ndaraq pati. Oh, lamun menu janu, piaq kapal, manik Allah. Piaq kapal. Ya Allah, ape sikap piaq kapal? Kayu selonggah-longgah ndeq naraq. Nalet juluq Nuh, manik neneq. Ie ampun talet sopoq kayu, aran kayu sampun talet niki kayu kaokah. Mbe to nalet? Leq gunung saq paling tinggang leq Turki aran Gunung Ararat. Gunung? Ie ton talet tan siq Nabi Nuh. Mu manten toaq kayu kaokah niki, Bapak, 100 taun. 950 umur, nali terumbuq 100 taun. Jari 1050 taun. Nggih. Demen wah toaq baruq rebaqan kayuq niki. Muq ie ampun piaq kapar. Pire taun piaq kapar ampun jari? 50 taun. Kemben ngoneq laloq, sin rebaq kayuq batu. Sin tepung kayuq batu, sin pepes kayuq batu, sin jerut kayuq batu. Ndeqman araq sinsu. Mangkin araq aran sinsu, Bapak. Nggih, ndeqman araq jerut mesin, ndeqman araq. Batu doang. Nggih. Nyek miaq kapal Nabi Nuh. Demen nyeken miaq napi unin umat, saq ndeq sadu. Batur. Teleq aneh ruen Nuh jogang kaye. Demen ndeq tepatiq menani piaq kapal leq atas gunung. Muq mbe to naq pengonong kapal, anu. Aiq setaq nginem anu bejorotan. Aiq setaq mandi anu antri, ngegoyo naraq taoq naq pengonong kapal. Leq atas gunung malik, ndeq maparan jogang Nuh. Laguq menang Nabi Nuh, berembe bitan tuade, Bapak. Demen jari kapal Nabi Nuh, apunin malik. Eh, batur, jari, nah, kapal Nuh, enteh toilet lalu naik, enteh. Tekadu piaq jari WC umum. Segobok-gobok tu doang dengan ngenai, Bapak. Sedese-dese tu doang dengan keteh kotoran, tepiaq jari WC umum. Sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun, sampai 10 tahun, akhir mentenge kapal Nabi Nuh siq maq tai manusie. Nggih, jangke 15 taun, ngepul. Napi base Nabi Nuh, mustahil neneq ye perentah piaq kapal, lamun tekadu sinaq naq dengan nah, nah. Laguq mbe te ruen jelo bulan. Ah, kantih ruen keadilan neneq. Mun adak sare, sekeq dengan toaq ibu nine. Pertame toaq, kedue bongkok, ketelun kesut, keempat bute, kelime congang, keenem rambok. Turun tao. Ceice nyayaq, kapal Nabi Nuh soyah yayuq tetesuyuq nyain teh, kebebeke kuni. Dendeq papuq lawan teriq metu. Anu tinggal, enjeq coba jajah sekai joang. Tedende dengan nine saq bute, bongkok, kesut, rambok, congang. Baruq saya nyengkeh leq kapal Nabi Nuh. Mupelih tenuluq naen, Bapak mubrok, teri. Kecolaq leq tai. Coyong, kecoyong, kan araq dengan gemes. Akhir dateng keluarge leq tutulungan Bapak. Tangkap dengan nine saq bute baruq rambok baruq toaq. Innama amruhu iza arada syai'an an yaqula lahu kun. Demen tangkap dengan nine saq bute toaq kok anak berengki kesut rambok baruq. Mun langsung melem mate beloh. Muq kulit maraq dengan nine saq baruq ngempo kentang kenyeng. Bulun bereng nyeleng. Gigi solah putih. Mundin araq di bengaq gubuk selapuq. Nggih. Becat batur. Tai saq araq leq kapal Nuh, Nuh bau jari oat. Bukti neni engkah bute, engkah na kesut, engkah rambok. Ayo, coba bukti anak teh, lueq jauq ember. Sedoken malik tai saq araq leq kapal Nabi. Saq jauq baskom, jauq ember, jauq segale macem. Coba kamu, saq jeluaq, pilih. Tusut-tusut, sehat, kah jeluaq. Coba kamu saq koren, tusut-tusut, engkah koren. Coba kamu saq selamaq, tusut-tusut, engkah selamaq. Coba kamu saq rambok, tusut-tusut, bereng nyeleng jari. Oh, bau jari oat. Eh, siri lueq dengan. Belok-kelok, bilang jelo, lalu limas, tai saq leq kapal Nabi Nuh. Nah, ie entan tetulung Nabi Nuh, Bapak. Sebenarnya ndeqn kotoran saq araq leq kapal Nabi Nuh. Laguq yang memberikan kesehatan Allah melalui syarat sebab kayuq kokah saq jari kapal Nabi Nuh. Nggih? Di contoh base Bapak, araq jamaah tiang bebuaq iliqin. Wikan maraq bebuaq, dayeng kopang. Niki wah 7 bulan mutaq daraq. Demen batuk getih sugul gempal-empal. Syarat sebab pentekerman kayuq kokah. Nggih, ndeq jangke 3 minggu muq sehat. Jamaah tiang niki leq Dayen Mantan, aran Lendang Paoq, niki TBC, renggek. Kurus geru awak, kenapa? Syarat sebab entekerman kayuq kokah, ndeq jangke 4 minggu muq sehat mokoh. Jamaah tiang leq Sekotong, 12 taun ambeien. Sugul lebon, sebab lamun juk aiq bekuih siq sakit kan. Nggih. Syarat sebab pentekerman kayuq kokah, ie sin bebesoq, ie sin meneq, ie sin ngenem, ndeq jangke 4 minggu keset tame malik ambeien. Jamaah tiang eleq niki Kute. Dengan mame dateng ujung balen tiang kelemaq-lemaq. "Tuan Guru, ndeq bani tendoq kemalem leq bale ke." "Kembeq?" "Bilang malem tegerik bale situ selaq." Syarat sebab pentekoloqan kayuq kokah. Jangke jam 7 kelemaq ndeq tao uleq tu selaq niki ngotar tumurin balen dengan. Mun tekereman kayuq kokah, isin tepupuk, isin tesuruh ngenem, muq tao uleq. Jamaah tiang eleq Dayen Semparu. Karena koceq umur 5 bulan. Kemalem dini tedem. Nggih, benget-benget nangis. Ndeq teganggu sisan ndeq teleq di gitaq dengah niki, Bu. Syarat sebab tepeteke siq tekin kokah. Muq dateng amaq juk bale, "Tuan Guru, mangkin maraq batiq telepas bije metu." Tedem solah. Jamaah tiang leq niki Sangkewane, Pringgerate. Karena koceq, maraq-maraq niki kenyeken mekedeh. Tibe-tibe telang. Lambah tesedaq. Lengkoq telimas. Telage tekerupah. Ndeq naraq tedait. Bitem teleq nunin tiang. Si, tuan mekedeh baruq kace batur. Syarat sebab pentekoloqan kayuq kokah sama kedeh baruq, ndeq jangke sejam, nyongok tebengan malik. Muq teleq diteliti laguq ndeq tebeng ngeraos, soni si jin seni. Jamaah tiang leq Batu Santeq, timuq Batu Nyale, dengan nine nyeken bau komak leq lolon ketojur, ndeq teleq ulah sanggit nyeken getel diriq. Meno enten tegel ulun ulah sanggit, ndeq tao tekakoq, syarat sebab kadu tekin kokah. Jamaah tiang niki leq Tundak, Lombok Timur. Nyeken sedaq balen, leq waras balen, lueq tengeru. Syarat sebab pengkadu tekin kokah, ndeq tao tekakoq siq tengeru. Jamaah tiang leq niki jago, Ibu, nyeken jeleng minyak, sogon beleq. Demen wah bangkal minyak, mun baoqn, pelih entan, muq tumpah tipaq iwaqan. Syarat sebab pengkadu tekin kokah, ndeq gelembong, ndeq panas. Jamaah tiang leq Kapolres Lombok Tengah. Setiap kelemaq Kemis, tiang ngajahang ngaji leq Kapolres. Eleq baruq ngaji, jangke tutuq pengajian, araq sopoq polisi momot leq tekan masjid. "Kembeq, Pak?" "Ie kumat geging," gitu. Polisi kumat geging. Enteq atong koleq meni kenen Bapak, tatung tiang ngoleq. Dene dateng bale, muq keremangan 15 menit. Ane muq ie siq kemumuh tie, muq belet. Dene kemumuh belet, ane lemes geging ke. Engkah sakit jangke mangkin di kumat. Nggih. Kepala desa Muncan ngebel jam 1 malem. "Tuan Guru, mangkin tiang embet jari kepala desa, embet jari belian." "Kembeq sampai jari belian?" "Araq jamaah tiang, wah 8 bulan baktian. Macem lil teboyang syarat, teboyaq siq dokter ndeq naraq penyakit. Syarat sebab pekereman kayuq kokah, ie siq kebeng ngenem, muq sugul aiq, koraq bais benguq bengeng." Lemaq aru tepesilam yang tegorokang bembeq yat besangi. Subhanallah. Nggih. Jamaah tiang niki leq Sekotong Timuq. Ie syarat sebab pentame Islam dengan Buddha, Bapak. Nggih. Ngebel. Napi aran niki kadus. Menasan Tuan Guru kanggo kabeh dengan Buddha niki kayuq kokah, onding kanggo. Laguq lamun sekedar aiq, indang jaq beng nenep. Syarat sebab pentekereman kayuq kokah, ie siq ngenem, Bapak Ibu, muq buruh tao operasi. Mun nunasang Tuan Guru, kanggo naq tebeli siq dengan kafir Buddha niki, dendeq beli lamun mele tame selam jaq kebeng jamaq-jamaq. Syarat sebapan saq taoq napi niki amalan kayuq kokah Bapak, mu sehat. Mulai maru, yang tepesilaq Tuan Guru, ya tegorokang kau, sekeq simpung kau tebi tiang Bapak. Syarat sebab kayuq kokah. Jamaah tiang ndeq tenganan, lalo juk Malaysia. Demen dateng tengaq gawah, ulah memekebeleq galang. Daleman lain malik, kenyeruhan setengah lawang. Syarat sebapan kereman kayuq kokah. Moye sin siram, lolon sawit niki Bapak sekeq-sekeq bin araq bani sugul ulah. Mu mangkin tepiaq jari bos, tetakut isiq bos teparan gede ilmu apa cara. Ngebel, ojo kinaan, inaq. Lalo juk Peraya juga dengan Tuan Guru, baita kayuq kokah, ni kiriman 12 juta. Subhanallah. Eleq pegubukan, sopoq gubuk leq Malaysia niki terkenal dengan Lombok, teparan sakti-sakti dengan Lombok. Sengaq napi, ndeq naraq bani sugul ulah-ulah syarat di dalem tengaq gawah. Cuma enggaq anton ndeq tao tejauq aran kayuq kokah niki batur bajang, tejauq lalo mancing. Lamun mancing jaq ndeq niniq murut. Kepala desa Perayu Meke aran. Nggih. Ngebel. Tuan Guru, ye tetu base niki, tiang mangkin nyekaq mancing leq kute, eleq oneq kelemaq jangke galing-galing, tegetuk-getuk ke dini. Laguq demen lekaq ali-ali, lekaq tiket, lepas tesebeh, mu mangkin sebosang, ok mancing Tuan Guru. Nah, jari enggaq-enggaq anton di ini tekadu, tejauq lalo mancing. Niki aran kayuq kokah. Nggih. Nah, kayuq kokah niki Bapak Ibu, kebetulan tiang tekiriman. Nggih, tekiriman dua kali setahun. Bulan Maulid dan bulan Ramadan. Turki. Ini Turki kan. Bupati Lombok Tengah Haji Suhaili aran laeq. 10 bae tentun tiang same niki, Bapak. Ye mun beng Pak Kapolres, mun beng Pak Kapolda, mun beng Pak Gubernur, mun beng Oma Irama senugaq temue saq elit-elit, ye sin pekayuq aluq. Selapuq kepala-kepala dinas mangkin kadu teking kokah. Nggih, timaq toaq-toaq kadu teking kokah. Ndeq tepegaul, Bapak. Laguq ruen kelebihan kayuq kokah niki. Nggih. Ha, cuma enggaqan atur tiang, dendeq ie taoq betekeq sirik. Adeq bebase kene, alhamdulillah, syarat sebab. Syarat sebab. Karena semua, la tahtakir man dunaka, falikulli syai'in maziyah. Kendeq sekali-kali waq ade ape saq tepiaq siq Neneq, semua sesuatu diciptakan oleh Allah ada manfaatnya, ada gunanya untuk kemaslahatan pelungguh tiang saq jari manusia. Berbagai macam jenis. Araq tekin, Bapak, araq ali-ali, araq kalung, anak-anak, araq tesebeh, araq tunjang. Bagi saq melet bedoe, nggih, bareh leq panitia tok kiriman. Bareh leq panitia saq atong koleq. Ie tok kite tepam araq tesebeh, araq cincin, araq tekin, araq kalung. Laguq atur tiang saq baruq, dendeq lueq lalo isiq peraiq. Lamun saq mele kadu, nggih. Cuma araq sekeq, kadu tinggal kadu mancing. Lemaq lah, Bapak Ibu, yang ingatkan, nggih. Lemaq lah, lamun araq dengan bejauq, lamun araq dengan bejual, coba tes. Nggih, tes secara Bapak, anu asli atau anu palsu. Nah, berembe temaq tes asli atau palsu, dendeq Lombok. Mekah taoq masih lueq dengan nipu tu Mekah. Anu lueq tejual dengan nine, aran tasbih kokah, aran tekin kokah, laguq kadang-kadang tegetrut, Bapak Ibu. Nggih. Nah, berembe tata tes, ade asli, ade taoq asli atau palsu. Nah, teluk mele gelas. Dene wah celep mele gelas, mu angkat. Lamun ndeq basah, jaq ie saq asli. Lamun ndeq basah, niki jaq ie saq asli. Lamun teluk mele aiq, mu basah, niki jaq tegelun. Jadi dia tes asli dait palsu. Bagi bapak semua ada penyakit-penyakit dalam, terutama ambeien, terutama napi paling solah, doyan tekerem, monean tekerem dalam ambeien apa? Ada semalam kerem. Nah, di situ besok, di situ memang insya Allah kesat ambeien. Oke. Nah, niki insya Allah paling tinggi kita kirim Bapak Ibu yang saya muliakan dan hormati, pas mari pemikiran abah anda tadi, enggak jam 12 rasa, memakai tepat jam 12. Insya Allah, lain waktu, lain kesempatan, saya sambung di teman Al-Quran. Baru sekadar lukis, lalu kupas, wah sampai jam 12. Nggih. Jadi, di dalam terdiri di Bapak Ibu, insya Allah, lain waktu, lain kesempatan. Dua, dua. Jadi, Bapak Ibu yang saya muliakan dan hormati, untuk lebih barokahnya pengajian pelungguh di malam saat ini, dakwah yang tutup di sini. Mudah-mudahan kita sehat walafiat, kita panjang umur, kita mati dalam keadaan beriman husnul khotimah. Mudah-mudahan asal terpedaya ke bulan suci Ramadan tahun yang akan datang. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أزواجه وأهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله، لهم الفاتحة.